Selamat sore teman-teman. Kali ini kita mereview hasil kandang kita. Ini ayam-ayam Lingnan yang kita kawinkan dengan Paretrok. Ini adalah penampakannya teman-teman. Tubuhnya semok-semok, tinggi besar, usia 1 bulan. Bahkan ada 1 ekor yang hampir 2 ekor teman-teman, yang hampir mendekati besarnya ayam Brahma. Ya, ini teman-teman lihat, ini merawang dan Lingnan. Terus ada Paretrok silang KUB ya teman-teman. Lihat, merawang kita ada 2 ekor berwarna putih yang beberapa minggu ini viral di media sosial. Ayam merawangnya ini generasi pertama kita. Merawang konon generasi pertama itu akan sulit dibesarkan. Nah, ternyata sesuai dengan faktanya memang demikian teman-teman. Ayamnya untuk mencapai bobot itu sangat sulit karena ya di generasi pertama teman-teman, atau telur tembean ya. Inilah teman-teman, merawang kita ada 2 ekor, yang satunya merawang berwarna coklat, yang 2 berwarna putih. Jadi itu teman-teman. Sedangkan yang bergelang merah adalah dari indukan tembean KUB yang kita silang dengan Paretrok ya. Menunjukkan bahwasanya pertumbuhannya lambat. Padahal teman-temannya atau saudara-saudaranya sangat besar sekali. Lihat, makanya lahap ya. Ini perkembangan anak-anak kita di kandang boy pembesaran. Semoga kedepannya yang masih telur semoga segera menetas ya. Lihat, ini tidak ada lalat yang begitu banyak karena kita semprot dengan asam citrat ya. Ini teman-teman, bagaimana antusiasme si ayam untuk makan pada sore hari ini. Kita beri makan ya, ini adalah pukul 3. Kita beri makan pukul 3, setengah 4 kok, pukul 3. Lihat bagaimana dia makan. Ini tersisa 3 ekor ayam Brahma kita. Kemarin kita kedatangan tamu 2 ekor. Ternyata 2 ekor ini mengalami sakit. Kita tidak ketahui. Setelah 3 hari ternyata baru diketahui ayamnya sakit. Kita isolasi, sudah kita tangani dengan kita obati.
Ini adalah Kuntara 4, teman-teman. Kuntara 4 yang hitam itu. Yang ini Kuntara silang KUB. Materi baru di kandang Boa Manajemen. Alhamdulillah sudah mulai membaik setelah kita obati menggunakan Medoxy LE. Ini kita injek 20 mili pada masing-masing ayam, baik itu ayam remaja ini. Nah, dewasa kita naikkan menjadi 30. Nah, ini kita melakukan proses perkenalan ya. Ini teman-teman, ya, ini adalah gorila. Kita kenalkan dengan betina Samu persilangan Jepang kali Jerman. Lihat wajahnya sangat garang sekali, teman-teman. Semoga materi ini bisa berkembang ke depannya dan bisa melahirkan jalur jantan ke depan antara gorila dengan ayam Samu, teman-teman. Ya, ini teman-teman. Yang kedua, Paretrok silang Lingnan. Semoga ini juga akan jadi jalur pejantan dan betina, dan semoga kedepannya Brahma ini juga akan siap kita produksi kembali seperti bapak ibunya. Ayam ini kita akan datangkan kembali Kuntara 4. Semoga segera datang dan bisa. Kemarin Kuntara 4 yang kita datangkan yang babon atau indukan 2 ekor sudah bertelur. Nah, dari 2 itu sudah bertelur dan beberapa sudah fertil, tapi ada yang tidak fertil atau infertil. Ya, semoga kedepannya bisa berwarna. Nanti kandang ini akan bergeser agak ke kanan, lalu akan kita tambah lagi sebelah kiri seperti ini, cuma agak pendek. Jadi nanti akan semakin banyak ayam-ayamnya. Tadi itu teman-teman. Semoga ke depan ayam Brahma, ayam Lingnan, Merawang, gorila, Samu, Kuntara 4, KUB, dan Paretrok menjadikan keran-keran baru untuk menghiasi kandang boy. Itu teman-teman, sekilas info review dari kita. Semoga kedepannya bisa makin bermacam-macam ayam yang ada di kandang. Ya, ini kandang pembesarannya kita pakai menggunakan penerangan, sebab beberapa kali ayam-ayam ini disatroni oleh tikus karena tidak ada penjayaan atau minim penjayaan. Kali ini kita beri 2 bolam, 1 warna putih, 1 bolam kuning. Ya,
Tujuannya satu untuk menerangi, kedua untuk si ayam agar waspada bila mana ada hama yang akan mengganggu mereka. Ya, mungkin itu dari saya. Semoga bisa bermanfaat informasi. Bila mana ada pertanyaan, langsung di kolom komentar. Seperti biasa, kita akan respon dengan cepat. Dari kami, salam sempoa.